Choir hte Madu hpe azi yu nga mahkawn hku na daw jau bat ai kanu ni, choir sha n-ga worship and praise wa awn ai kashu kasha ni, aten jaw na ndai zawn nawku hpawng byin wa hkra lam amyu myu hku na daw jau shang lawm nga ai, mu lu ai, n mu lu ai hpung masha ni, mada Florida na du sa anhte kahpu kanau salang mung awng i, chyeju dun ratsat ya rit. Tat hpawk dup na hkum la ga, Florida na du sa wa hku wa re. Ya anhte asak hkrung nga yang, manam pyaw ai lam hpe anhte ra ai re. Manam ai, anhte malu masha sha yang pyi naw, anhte gaw sama, Jinghpaw lusha gaw, law malawng anhte hpaki hpakaw ni, shakau npan ni yang lawm ai. Dai spicy bat lawm yang she, anhte shan katsing mat, sai ra bat, manam ai bat hpe shamai ai. I, sha mayu myit rawng wa, hpaki hpakaw ni hte rai nna. Bai na anhte pyin dik kaw du hkawm sa ten hta mi rai rai, mungkan hta hpu dik ai perfume ni nga, million dollar hku na dan ai perfume ni nga, 1 ounce a, Dubai kaw dut ai, anhte pyi mying pyi n chye tsun ga re ni nga. Masha gaw manam pyaw ra ai. Dai rai majaw Karai Kasang a mungga hta gaw, manam ai sama hpe Karai Kasang gaw ahkyak la ai. Dai majaw, nang ngai a asak hkrung lam gaw, manam ai lam nga ai. Yubak hte manam ai. Dai rai majaw, sama manam ai majaw, Karai Kasang a kasha Madu Yesu hpe Karai Kasang dat ya na, anhte hpe manam ai hkungga pyaw ai sama bat shatai ya, mungga hpe hti yu ga, anhte ni. Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 1 kaw na 2 hta, tsawra nga ai kashu kasha hte maren, Karai Kasang a sam manang ai ni tai nga mu. Hkristu gaw nanhte hpe tsawra ai hte maren manam pyaw ai bat tai hkra, Karai Kasang kaw lahkan lahka hte shagrau hkungga, shi hkum hpe di na nanhte a matu mara nawng kau ya ai hte maren, nanhte hpe mung tsawra ai hta a hkawm nga mu. Na gaw, Hkristu a lahkan lahka asai hkaw ai hkungga a majaw, Hkristu nan anhte a asak hkrung lam hpe manam pyaw ai sama hte Karai Kasang hkap la na matu, shi nan shi hkum hpe daw jau na, ap nawng ya, si hkam ya hte anhte hpe shung manam pyaw ai sama bat byin na matu, shi galai shai ya ai nga mungga hta rawng ai. Bai na anhte 2 Korinhtu ni kaw shagun ai laika, 2 kaji 15 kaw mung yu ga, anhte gaw hkye hkrang la hkrum ai ni hta mung, sum mat hkrum ai ni hta mung, Karai Kasang a man e Hkristu hta ngwipyaw bat rai nga ga ai, ngwipyaw bat rai nga ga ai, rawng ai. Paris kaw na perfume hta grau ai hpu ai. 1 ounce hta million dollar hta grau hpu na re, mari n lu ai. Chyum mungga hta yu wa shaloi, Madu Yesu gaw anhte a matu mara Karai Kasang hta hkrang ai manam pyaw ai sama bat shi tai ya, shi wa tai ai. Chyum laga gaw hti shaloi, grai manam pyaw ai perfume gaw, sau gaw, ji nu langai mi shang yang, dai manam pyaw lam n nga sai, hten ai na e. Dai ni anhte yubak hta shangai ai, yubak hta pra ai, dai majaw anhte hta sama nga ai, manam ai sama lama mi rawng ai, Karai Kasang a man hta. Dai majaw ga shaka dingsa hta wa yu shaloi, Isak hpe yu ga, Isak gaw shi a kasha ni hpe shaman ya na matu, nam de shang nna, shi a kasha Esau hpe shan gap shangun ai, shan hpe la da shadu shangun ai, dai hpe shi sha na shaman ya na nga rawng ai. Dai loi, kanu Rebeka gaw na, shinggyim masha ladat hte shaman chyeju hpe Karai Kasang a man kaw la na hku hkyen ai shaloi, sa wa shaloi, na nhpu Esau a shara kaw nang shang su. Nu ngai Esau de n bung ai, Esau gaw sama manam ai e. Shi na bat gaw myu mi, bya la na bat gaw myu mi. Anhte gala shapre gai sha ai, masala gai sha ai ni, masala bat manam ai e wa. Bat manam ai hku rai nga. Rai ngai, n ra na nhpu na sama bung hka, galaw la nhpu ba na palawng, shing n rai sama hte shang u nga. Kaja wa, kawa Isak gaw myi n mu wa sai re majaw, shaman na matu, myi n mu majaw, sama hpe manam ai hku rai nga. Manam ai shaloi gaw, bat gaw Esau na bat rai nga ai. Dai hpe shaman ai. Karai Kasang a man hta kyu hpyi ai nsen ni, Karai Kasang kaw hkrang shang ai nsen ni gaw, manam pyaw sama re nga rawng ai. Rai majaw, anhte hpe Karai Kasang gaw nambat langai, Karai Kasang gaw sama hpe yu shaloi, anhte a yubak a sama sama ngu anan, atet i. Ndai gaw, manam hpa re, manam ai re. Anhte a maza mala, matsat shapat maza mala ngu ga lai, hkum kaw na shapraw ga maza mala hpe, pyi n kam mu ai anhte ni. Public toilet hkan sa shaloi, kalang lang nkau mi flush down n galaw da e, atawng apa re. Dan re wa mu, pyi n kam ai re, anhte ni. Tinang a maza mala hpe, kalang ta flush down galaw, kalang ta hka hte hkrat kau re. Chyum mungga hta gaw Karai Kasang gaw kasha, Madu Yesu anhte yubak hpe gun kau ya shaloi, shi hkum hta shi hkam la kau na, ari ahpri dagam dala matsat shapat awu asin mahkra hpe shi nan hkam la kau na, shi nan si hkam kau ya, shi nan gun kau ya na, ga gaw lu hkam kau re, makoi kau re. Dai majaw anhte mungga hta ma rawng ai, anhte yubak hpe sung dik ai nhkun kaw jahkrat kau ai, lup kau ai nga rawng ai. Ya anhte mungkan gaw, anhte scientist ni tam mu da langai mi, black hole ngu ni nga, bottomless pit ngu i, sung dik ai, gade sung ai ngu shadawn byin n lu ai i. Dai zawn ni sung dik ai, shadawn n lu ai nhkun hta, anhte yubak hpe, nang ngai a manam ai yaw, manam ai yubak hpe lup kau ya re, makoi kau ya re. Karai Kasang a mungga hta nang ngai a yubak hpe lup kau ya ai, makoi kau ya ai, shamat kau ya ai, Karai Kasang gaw n sa alai sai re law yaw, Karai Kasang n sa alai sai. Dai re majaw, Hkristu Yesu gaw hkup ai hka ai shara gaw, Egutu mung kaw na pru shang wa ai shaloi, hka dai lu na shara, Mara ngu shara, grai hkup ai hka re, lakung langai bang dat yang, dai hka gaw dwi wa nga re. Wudang kaw na hkaw ya sai, Madu Yesu Hkristu a marang e, shi nan anhte yubak hpe gun nna, ga nhkun kaw lup hkam nna, yubak hpe lup kau sai, makoi kau ya sai, shamat kau ya sai. Dai majaw, anhte yubak hpe Karai Kasang gaw malap kau sai da, n dum sai da. Ngai gaw grai malap ja masha re. Grai malap ja ai. Karai Kasang malap ai gaw, Karai Kasang malap ai gaw, lawm ai, hpa gaw malap ai. Labya laseng na mara hpe malap kau ya. Nang na yubak hpe malap kau ya. Nang na yubak hpe, ngai na yubak hpe shamat kau ya, shaprai kau ya. Dai majaw, Kolose laika daw kaba 2 kaw rawng ai, mung rawng ai, dagam dala hte n htan shai ai ga, anhte hpe dagam da ai, anhte hpe tsoi chet ten da ai, jahkrat tawn da ai, trial lawyer, tara rung kaw du yang, trial lawyer ni nga, DWI ngu i, dwi nga, adwi nga, bat adwi nga i, drunk driving byin wa ai ni rai yang rai na, lama ma byin yang, anhte a amu lamang hpe, tara rung kaw du yang, asuya maga anhte hpe gang jahkrat nna, tara kasa nga, dai hpe myen hku gaw soi cha, hpa baw i, taya shi ni ngu rai nga, trial lawyer. Dai ni gaw anhte a yubak hpe grau dan dawng hkra, dap mi hte htawng kadun hkra re baw lai. Ndai hku, ndai hku re, ndai hku re nga. Dai ni anhte a yubak mahkra hpe shani shaga Karai Kasang a man hta jeyang na matu, dawdan na matu, Karai Kasang a man hta shi shawk ai wa, shi shawk ai ngu ga baw le, Karai Kasang a man gaw tsun dan taw nga wa gaw, Satan re. Yubak hpe gun ai wa, yubak hpe galaw shangun ai wa, yubak hpe shabyin ai wa, Satan gaw shawk ai. Dai majaw, shani shana, na a kashu kasha ni, na a kashu kasha ni, na a kashu kasha ni, Karai Kasang e na a kasha ni, na a masha ni nga na, mara shagun ai. Shingran laika daw kaba 12 gaw, dai zawn re yubak, shani shana kahpu kanau ni hpe mara shagun ai. Shani shana nsim nsa kahpu kanau ni hpe e mara shagun ai wa gaw kadai ta nga loi, Satan re ai, nga na nang ndai Shingran laika daw kaba 12 kaw tsun da taw nga nang gaw, anhte hpe tsun, Karai Kasang a mungga hta asan sha shadum da e. Anhte Karai Kasang a man e anhte hpunau ni hpe shani shana mara shagun ai, jahte tam ai wa gaw, jahkrat kau ai hkrum nu ai, sagu kasha asai a majaw, tinang a sakse hkam ai mungga a majaw mung, shi hpe dang kau lu ma ai. Anhte a sama yubak a majaw, kaning nga na, Karai a man kaw tang shawn wa timung, Madu Yesu ngu ai sagu kasha a marang e, dai ni dai na kaw na Karai Kasang gaw anhte a sama a malai, Hkristu a sama hpe sha shi manam ai re, madat ai re. Nang ngai a yubak hpe mu na malai, Hkristu a chyeju hpe sha magap kau ya majaw, labya laseng hpe n mu ai, nang hpe ngai hpe n mu ai. Hkristu a san seng ai hpe sha mu ai majaw, anhte Karai Kasang a man kaw hkrang lu ai ni re. Dai majaw ndai, 2 Korinhtu laika daw kaba 2, kaji 14 gaw, anhte a sama, manam pyaw sama gaw, mungkan a man e, n kamsham ai ni mungkan a man kaw mung, kamsham ai ni a man kaw mung, hkrang shang wa lu ai, dan dawng ai, dan dawng ai, dan mung dan ai, dawng mung dawng ai, mu mung mu lu ai, sakse hte mu lu ai, manam pyaw ai hte hkrang wa ai, nga tsun ai re. Dai majaw Karai Kasang a chyeju, Madu Yesu gaw anhte a matu Karai Kasang hta hkrang ai, manam pyaw ai sama bat shi tai kau ya sai. Ya anhte apartment kaw nga ai, law malawng nta gaw, anhte America na nta ni gaw, law malawng, anhte buga na zawn ni na, shamai shadu sha na matu n rai taw nga ai. Ngapyi kangau na matu n rai taw nga ai. Hamburger galep ta ram nga e, dai ram hte sha rai taw nga ai. Rai nang anhte kalang nang anhte shadu sha Jinghpaw si mai ni n rai i? Kalang nang gala si mai, rin shadu sha yu ning rai wa na rai. Nta ding manam ai wa e nang. Dai majaw apartment kaw nga ai ten hta, anhte shinggan pru sai nga ya hpa rai, ye mwi hpe nlang hkrup hpa rai wa rai. Anhte bat wa na si mai bat manam taw nga ai, chimpawng bat ni manam, panaw bat ni manam taw nga ai. Dai ni nang ngai yubak hte hpring ai mungkan kaw asak hkrung hkawm sa nga ai shaloi, nang ngai a bat gaw n kayau na ahkyak ai. Hkristu a sai hte jahkaw kau na, mari la na, jasan jaseng na, shi a sama hte Karai Kasang manam yang, Karai Kasang kaw hkrang shang ai sama bat tai na matu, shi galai kau ya ai. Dai hpe nang ngai kamsham ai rai yang, mungkan hta manu dawdan n lu ai, Paris na perfume hta grau ai, 1 ounce hta million dollar, Dubai hta dut ai million dollar hta dan ai pyi n ga dan ai, Karai Kasang a man hta, mungkan ga hta, Hkristu a manam pyaw bat sama anhte hpe shatai da sai re. Madu Yesu gaw anhte a matu Karai Kasang a hta hkrang ai manam pyaw sama shi tai ya sai re, shi a chyeju re. Dai majaw, Jaw Jau laika, daw kaba 1 jahku, Jaw Jau laika daw kaba 23, kaji 18 hkan hti yu shaloi, hkungga nawng ai shaloi, manam pyaw ra ai. Dai majaw, shadung kumhpa, kumhpa hte hpawn Yehowa a manam pyaw na matu, wan hta nawng ai kumhpa di na Yehowa hpe wan na hkungga jaw jau na rai mu ai da. Dai majaw, anhte asak hkrung lam gaw, hpa bai rai wa ra ta nga, nambat lahkawng hta bai wa mu ra gaw, Madu Yesu a manam pyaw ai hkungga a majaw, anhte a asak, anhte a aprat gaw, Karai Kasang hkap la mai sama, anhte tai wa sai, dai chyeju re. Dai majaw, ndai Shawlumon laika daw kaba 4, kaji 10 kaw bai wa hti loi mu ai. La nnan wa gaw, shi tsawra shi a num manan a sama hpe shi dai hku shagawp da. Na a manam pyaw ai sau gaw, lauban amyu mahkra hta grau kaja nga ai law, nga tsun ai. Dai ni Karai Kasang sagu rem wa, Madu Yesu gaw anhte a la nnan hte shabung da ai. Anhte kamsham ai ni hpe hkungran num hte shabung da ai. Lani mi na anhte hpe htau dum ai shaloi, anhte hpe myigrip laman hta woi la nna, shi hte rau wa ning-ngai na matu, sagu kasha hkungran poi ngu, hkungran poi hta ahkum ara wa hpawng ai le i, dai hpe ngu mayu ga re. Madu hte wa hpawng na, wa hkrum zup na, langai sha wa rai, lata wa matut ai hpa, langai sha bai anhte wa hkrum zup na, ning-ngai nga na matu, sumsing lamu ningnan, ginding ga nnan dat ai aten hta, Karai Kasang lajang da ya re majaw, dai ni anhte hpe tsawra ai hkungran la ngu na, kadaw da lau ngu na tsun da, shabung da, ga shagawp tsun da, anhte hkungran num ngu na ga shagawp da, kamsham ai anhte kashu kasha ni hpe tsawra ai, manam pyaw ai ngu hku she hkam la. Anhte kasha nnan lu wa loi, shawng nnan kasha alat gumsep awng hpe lu ai shaloi, kanu kawa nnan tai wa yang, ma ni a bat wa grai manam pyaw hku na, shanhte a maza mala du hkra, manam yang pyi naw manam pyaw hku hkam sha i? Kanu kawa n tai ni n chye na re. Tsawra ai kashu kasha ni rai yang, nkau mi, anhte kasha, ndai America na ma ni, kaja grai matsat ja ai re. Shanhte tsawra ai gwi dai. Grai hpu ai gwi, gwi langai mi hkying hkawng hkying mali rai nga n re. Dai gwi dem sai nga yang, grai matsat ja ai ma ni wa, gwi ni a hpang hkan na dun hkam ya hpa rai. Chut chut e plastic ngai sha hpai na gwi a hpang hpa rai. Gwi put nga hkrat yang shanhte, ning nga sa hta la. Nang n matsat dai i nga yang, n matsat dai da. Anhte kasha gumsang awng du hkra re. Grai matsat ja ai, shi gwi hpe shi matsat ai. Dai ni nang ngai a maza mala, matsat shabat re, manam shakram re, nang ngai hpe Hkristu Yesu gaw Karai Kasang hkap la lu hkra, shi a sama hte manam pyaw dik ai hkungga shatai da re. Hkap la ga, kamsham ga, chyeju dum ga. Lahkawng hta dai hku tsun da ai, chyeju a majaw, sama sangau ra, sama sangau bat byin tai lu saga ai re. Rai timung, ndai zawn byin tai lu na matu, Karai Kasang lajang da ai rai timung, anhte Manam ai shara kaw sha a hkawm nga yang gaw, hpa baw rai na re. Mungkan ga na sama hte sha kayau nga yang gaw, anhte nan mung hpa baw rai. Manam ai, Hkristu a san ai, manam pyaw sama gaw n mawng na re. Dai re majaw, Karai Kasang a manam pyaw ai bat, sama, sangau, byin tai lu na matu, anhte Karai Kasang a Wenyi n-gun kaw kai ra. Nkau mi ngai htawn ai mungga, Sara Laseng mungga htawn yang, dai hku di ra, dai hku di ra hkrai nga nga re na tsun na re, ngai mung dum ai. Dai hku di lu na matu, dai hku hkrung lu na matu, dai hku pra lu na matu, anhte a n-gun hte n lu ai. Karai Kasang a Wenyi n-gun n ra. Dai majaw Ehpesu, bat shagu hta Ehpesu garan ai i. Ehpesu laika daw kaba 3 kaw anhte bai du wa yu shaloi gaw, dai majaw, mungkan ga hta nanhte ndai zawn e manam pyaw sama Hkristu a bat sangau tai lu na matu, tsawra myit hte hkawm lu na matu, Ehpesu 5 1, 2 tsun da. Dai zawn byin tai na matu, secret, လျှို့ဝှက်ချက်, hpa baw da nga yang, kaga n nga. Kata na wa ngu ai masha wa n-gun rawng ra lu. Kata na wa ngu ai n-gun rawng ra. Anhte YouTube hkan kalang mu ga, ya ndai America kaw mungkan kaw COVID-19 a majaw tsi htu yang she, la wa ngan ni mung n hka mun hte re i, la wa ngan kaba grai yu yang gun ja na zawn e, sharaw mung n hkrit hkang hkri mung, htim kau na zawn re ni, hpa re, simit mu hte hpa re malap ma ta ni nga. Simit mu dai hte kalang hta malap gala ma na, dai mara gaw n rai nga, phobia ngu i, nkau mi simit hpe hkrit ai, nkau mi yu hpe hkrit ai, nkau mi hkindang hpe hkrit ai, nkau mi, hpa baw i, chyingbawng lap hpe pyi hkrit ai ni nga, nkau mi tsaw yang hkrit ai, ngai gaw tsaw ai de lung wa yang, kaya kayoi nga wa, n gwi wa, nau tsaw yang i. Dai majaw pilot ma n lawk gwi, anhte kashu, ngi de jaw pilot tai nga. Dai zawn e, hkrit ai gaw hkrit ai sha re. Rai yang, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a n-gun lagaw hte, nang ngai ngwi pyaw ai, manam pyaw ai sama, manam pyaw ai hkungga, Karai Kasang jai lang lu ai masha, chyeju jaw lu ai masha, tai lu na matu, na a n-gun hte n hkum tsup ai, nye a n-gun hte n hkum tsup ai. Moi ngai na dum yang, anhte Myitkyina hkan nga nga yang, lai wa sai hkying mi jahku tsa sanit shi jan jan hkan gaw, sharawun ni nau n nga, tsi sarama ni sha sharawun tai tai re. Anhte nu gaw tsi sa htu ni n kau ma tsun ai. Sarama glue stick htu ya rit nga i. N-gun tsi htu ya rit nga. N-gun tsi ni manoi hkun hkun re i. Dai ni nang ngai a n-gun lagaw gaw, la wa ngan mi rai rai, n-gun mi grai ja ai mi rai rai, lama mi lahpa mi n hkawm lu ai. Karai Kasang na atwin a ngu ai, grai ra ai. Karai Kasang a Wenyi n-gun grai ra ai. Dai majaw Zahkaria laika daw kaba 4 kaji 6 hta, nye a n-gun lagaw hte n re, na a n-gun lagaw hte re, nye a n-gun lagaw hte she nang dang di lu ai. Majan rawt ai mung, nye a n-gun she re, nye a atsam she re, nye a bungli she re, na a atsam n re nga. Dai ni anhte kawa la ni, dinghku hpe woi awn lu na, kanu num ni dinghku hpe zindum lu na, Karai a magam gun ni Karai a magam dang ga lu na, man ang ai hta daw jau lu na matu, kaja wa n-gun grai ra yaw. Dai majaw, ndai Ehpesu laika daw kaba 3 kaw kasa Pawlu mungga hta wenyi hte aja wa shadum ai ga hpa baw tsun ai i nga yang, dai gaw, dai majaw da, wenyi a jaw e, nanhte hta, nanhte a kraw kata na masha hpe atsam hte shadaw shalan nna, Hkristu gaw nanhte a kraw lawang e makam masham hte shanu nga lu u ga. Anhte kata gaw shanu ai gaw Madu Yesu re, Chyoi Pra Wenyi re. Anhte shara jaw ra ai. Shi hpe ahkang jaw ra. Dai ni anhte shani shagu galaw ai bungli n bung ai re law. Shani shagu na schedule gaw dai sha re nga na n re. Shani shagu hkawm sa hkrun lam hta hpa baw re wa na anhte n chye. Kaning re hkaraw n hkap nga re, kaning re kadawng nga na re. Dai majaw Madu Yesu gaw tsun ai. Shi nan mungkan ga hta asak hkrung nga yang, shinggyim masha hku na sa pra, tsa lam shadang 100 hta 100, Karai Kasang a kasha gaw shinggyim masha wa tai timung, tsa lam shadang 100 hta 100, divine nature ngu Karai a marai hpe ma shi n dat kau ai shaloi, Karai a masa, Karai a marai, hpaya zati nga timung, shinggyim masha hku na nga pra nga ten hta, shagrit shanyep na asak hkrung hkam sa re majaw, Madu Yesu gaw hpa baw laklai i nga yang, mungkan ga hta nga pra wa ai shaloi, shinggyim masha 100, tsa lam shadang 100 hta 100 wa pra re majaw, shinggyim masha ni a mahkrum matup hte wa pra re. Shi mung jam jau hkrum ai, shi mung kraw si hkrum ai, shi mung gunglau hkrum ai, shi mung kaya kahpa jahpoi asawng hkrum ai, shi mung matsa mawa hkrum ai, nlung hte kabai hkrum ai, kanawng hkrum ai, agung alaw law law lapran hta Hkristu sharin ya kyu hpyi ga hpa baw mu ga, n hkru n kaja kaw na hpa baw rai, mawai la rit. Deliver me from the evil one, evil. Dai majaw, n hkru n shap ai ngu hpe anhte gara hku n sa, manang ni anhte sun de, anhte wang de, maza mala n sa bang ya na ngu na kadai a ma n hkam ta? Manang ni matsa wa na ngu n tsun u, manang wa tinang hpa n shut timung, matsa na, tinang n shut timung, jahpoi na, tinang n ra timung, galaw na, anhte hpa n lu galaw ya. Tinang a baw kaw pyen nga u hpe, tinang a baw ntsa kaw maza mala sa yap da ya na ngu na e, sa tawn da ya na hpe anhte gara hku n lu zing ai, gara hku n lu maga, gara hku na anhte n lu hkang ai. Rai timung, anhte baw ntsa kaw u sip sa sip wa na hpe jaw gaw, anhte hparan lu ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hku na, Karai Kasang a n-gun lagaw hte mungkan ga hta manam pyaw ai sama, manam pyaw ai hkungga tai na matu, anhte Karai Kasang a n-gun lagaw grai ra, dai majaw kata na masha, kraw kata na masha ngu ai gaw, kaja wa jet ai masha re. Shinggan na masha gaw lani hte lani hkrat sum wa na re. Dai majaw 2 Korinhtu laika kaw, daw kaba 4 kaw rawng ai. Anhte myi hte mu lu ai masha gaw lani hte lani gawng run gawng kya wa ai nga. Nye hkum ngai n kam n kam na, na hkum nang n kam n kam na, pat kaw yu yang, tinang hkum jaw tinang n dum na, ngai hte n hkrum ai manang ni, shaning 40 na sai manang ni, kalang lang shata mi hta kalang mi anhte ga shaga hkat yang, "Hey, labya, မင်းတော်တော်လေးအို မင်းတော်တော်အိုသွားပြီ" nga. Shanhte gaw, "I know." Tinang hkum tinang n mu ai, manang ni mu ai. Dai ni anhte kaja wa, anhte a kata na masha jaw gaw, shinggan na labya laseng hten mat wa tim n rai, run mat tim n rai. Kata na labya laseng ngu ai masha, wenyi masha. Dai gaw lani hte lani prawn pra galu kaba, la Karai a hpung shingkang hte lani hte lani Hkristu hte bung ai masha, tai wa na hpe Karai Kasang ra sharawng ai re. Dai majaw, anhte a kraw kata hta, wenyi shanu nga wenyi hpe ahkang jaw na, wenyi hte bungli galaw na, wenyi a ningmu hte asak hkrung na, wenyi hpe saw shaga na, wenyi a lam woi hpe hkam la na sha n ga, dai Madu Yesu nan anhte hta shanu nga na matu, galoi mung anhte Madu hpe shara jaw na, asak hkrung ai rai yang gaw, kaning re hkrat sum ai shara kaw mi rai, kaning re hkawm ai lu ai shara kaw mi rai, anhte laklai shai ai atsam hte tawt lai lu ai chyeju, rap lu ai chyeju, Karai Kasang shaman ya na re. Daniela ni gaw, shanhte hpe, shanhte tsawra ai, shanhte hpe myi man jaw ai hkawhkam wa, wan mang de sa kabai kau na maw, sa kabai kau na re ngu na gaw, n htang da na ma ai. Rai timung, chye na shut ai majaw, dawdan da ai majaw, hkawhkam wa, wan mang de sa kabai bang kau ra ai, hkrum ai shaloi, shanhte a matu, hkum galaw u, anhte hpe wan mang kaw hkum kabai, nga na shanhte tsun n lu ai. Kabai kau ai timung, hpa baw re wa rai. Wan mang kaw du timung, Karai Kasang a chyeju hpa baw re rai. Wan n hkru ai ngu mungga rawng ai. Dai ni anhte hka hta rap wa yang, wan mang hta lai wa yang, yawng gaw n lawt na ma ai. Hebre laika daw kaba 11 kaw hti yu ai shaloi, kaji kawa ni kawng hta jen sat hkrum ai. Ndai lata kaw na lagaw hpe sumri de gang nna jen sat kau ai, gang sat kau ai. I hkum luk hte kaga, lagaw hte baw hte gang je kau hpa, anhte pawng mawk ashep sha hpa la, hka hta lup sat kau ai, wan hta nat kau ai. Zingri zingrat hkrum ai Hebre laika daw kaba 11 gaw, makam masham hta moi na anhte a makam masham a kaji kawa ni, kanu kawa ni, Karai Kasang a ahkaw ahkang hte matura ngu ai asak hte si hkam ai ni nga nga na, rai tim hput di n di ma ai, shanhte n sum ai. Karai Kasang a ahkaw ahkang hte lai di lu ni lai di ma ai. Dai re majaw, dai ni anhte hku na, kaning re jut kaw, kaning re hku na pra wa timung, anhte myit n daw na, ya hte America mungdan kaw na nkau mi hti e ka ai kaw ngai mu ai. Hpung up sara ni, hpung sara ni, yubak nau galaw na re ang ai, Covid hta grai si ai nga. Dai hku ma n ngu ga e. Dai manang wa jam jau, yubak kagu galaw da majaw rai na re ngu na mung sawn la ga. Karai Kasang a lata kaw, Karai Kasang a mahkyen hta, Karai Kasang shabyin na byin wa lam hta, lai di wa nga hpe anhte kyu hpyi ya ga, n-gun jaw ya ga, dai langai mi. Rai majaw, byin wa mahkra hta anhte mungkan ga hta anhte hpe Karai Kasang gaw, nambat langai hta, Hkristu Yesu nan anhte hpe manam pyaw ai hkungga tai na matu, shi nan manam pyaw sama tai ya, shi a sama, shi a hkungga majaw, anhte manam pyaw ai, apawt lahkawng hta, sama hkungga, chyeju sangau ni tai wa ga ai. Dai zawn tai lu na matu, shani shagu na asak hkrung lam hta hpa baw ra, Karai Kasang a Wenyi, Karai Kasang a n-gun gaw, Madu Yesu Hkristu hpaji byeng ya hta, shanu nga na anhte hpe woi awn taw nga wa, Wenyi wa woi awn taw nga wa rai yang, kaning re ai shara kaw rai rai, Karai a hpung shinggan shadan jahkung na matu sha re. Dai re majaw, anhte hku na, masum hta e, mali hta e, kata na masha ngu ai wa, n-gun lapyin hte n-gun ja wa na matu, hpudi di ga, Madu Yesu gaw, sape 12 hpe grai n lata shi yang, shana tup bum kaw lung nna akyu hpyi ai. Mauhpa lamik kumla, Hkana mare gaw lamik kumla n galaw shi yang akyu hpyi ai, hpudi di ai re. Wudang n lung shi yang hpudi di ai re, akyu hpyi ai re. Dai ni anhte hpudi di ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw nanhte dai zawn re ai sama, manam pyaw hkungga hte, chyeju hte, tsawra myit hte, wenyi hta, hkawm sa na, dinghku hta, tinang a magam bungli hta, sak hkrung lam hta, man ang ai hta, daw jau lu na matu, ngai hput di di na akyu hpyi ai da, ngai lahput hput di nga nngai da, hput di di na shi gaw akyu hpyi ai, Karai a Wenyi n-gun gaw hpyi ai. Dai rai majaw, tsawra ai kahpu kanau ni, Harvard, Yale University kaw na janmau, Chyum jawng kaba kaw na janmau, mungkan ga na mahkrum madup, mungkan ga na yak hkak ai hkrun lam hta, lai di na, manam pyaw sama hte daw jau lu na matu, anhte atsam hte n mai byin ai re ai majaw, Karai Kasang a man hta hput di di na n-gun lagaw la ga. Dai shaloi hpa baw rai na ta? Hkristu hta tutnawng e badang manau n law shangun nna, dai hte badang manau ngu nga, anhte Hkristan ni hta ya badang manau ngu na nau, Hkristan manau ngu nau nga, anhte ni ngoi prat na hpe anhte n tsun ai. Kyu hpyi na anhte bajai na manau nau ai nga i, badang manau ngu, awng dang wa yang, hpyen madang dip yang manau nau ai. Dai ni anhte hpe shani shagu na sak hkrung lam hta badang manau nau lu na matu, Karai Kasang gaw Wenyi n-gun lagaw jaw ya hte, anhte hpe shi a chye chyang ai manam pyaw ai bat, anhte lata hte shara shagu hkan e shapraw shadan ai chyeju lu la u ga, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw ya ai da. 2 Korinhtu 2:14, 15 hta dai hku tsun da re. Bai na mungga hta tsun da, Ezekiela laika daw kaba 20 kaji 41 hta, maigan de du mat wa Israela, bra mat ai Israela ni hpe Karai Kasang jaw ai shingran hta, na hku nga da ai. Du ai mungdan, du ai shara kaw nanhte manam pyaw ai baw hpe zawn, ngai nanhte hpe hkap la nna, maigan amyu ni a man e nanhte a jaw e arawng sadang dan hkung na nngai, nga rawng ai. Dai ni anhte America mungdan kaw nga taw nga aten, bungli dabang kaw grai yak ai aten, n shu n shang nna galaw yu galaw sha ra aten, aten pyi n nga, yup na aten pyi n nga hkra rai na, kyin ai aten mi rai na, kaning rai masa, kaning rai shara kaw mi rai, du ai shara, du ai mungdan kaw, hpun tsat wa tsat rai na mat, sit kanut na yawm mat nna, aki aka, aku aka n byin u ga, Karai Kasang gaw shi a n-gun lagaw hta ja nna, shi a lapyin hta ja nna, manam pyaw ai hkungga, manam pyaw ai bat, manam pyaw ai sangau matut tai na matu, Ezekiela laika daw kaba 20, 41 hku rawng ai hku na mung hkam la lu nga ai. Manam pyaw ai baw hpe zawn, ngai nanhte hpe hkap la nna, maigan amyu ni a man e, nanhte a jaw e arawng sadang ngai shadan jahkung na, nga rawng ai. Dai rai nna, manga hta anhte hpa baw bai wa mu ta, nga yang, anhte a sak hkrung lam hta, anhte rau sha, nawku daw jau ai lam hku na mung, Karai Kasang a man hta anhte worship and praise anhte galaw ai, mahkawn tahpawk dum ai, mahkawn shakawn ai, Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai, hkungga sak jaw ai, daw jau ai, shada kanawn mazum ai lam mahkra gaw nang gaw, Karai Kasang a man hta manam pyaw ai sama re, Karai Kasang gaw hkrang ai sama re, nga tsun ai. Shingran laika daw kaba 8, kaji 34 hta, bai manam pyaw ai baw nat ai n-gawt, n-gawt ngu gaw ndai limban zawn re, n-gawt lang ai lamu kasa gaw, dai tawn ai hkungri makau e sa tsap nga ai da, dai tingnyang a man e nga ai aja hkungri ntsa e chyoi pra ai ni yawng hte a akyu hpyi ai ga da, chyoi pra ai ni yawng a akyu hpyi ai ga hte rau nawng jau u ga nga, manam pyaw ai baw law law dai wa hpe ya wu ai da, dai gaw, Shaloi dai lamu kasa lata na manam pyaw ai baw a wan nat, wan hkut gaw chyoi pra ai akyu hpyi ai ga hte rau Karai Kasang a man e mawng lung wa ai da, mawng lung wa ai nga ru ai. Dai majaw anhte rau kyu hpyi ap nawng ai ngu ma grai ahkyak ai re. Rau sha, marai langai hta lahkawng rau hkawm ai gaw, n galau ai da. Langai sha rit da sumle hta lahkawng rit ai sumle gaw, gang dut n lu ai nga ru ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe rau sha, wan nhtoi lu ai, wan htaw hkrai gaw rai nga ai. Timung anhte langai hpra hkrai sha, matut nna grow nga lu na n mai byin ai majaw, rau sha, nawku daw jau nna, myit hkrum ai hte masat da ai shara, masat da aten hta anhte hkungga nawng jau ai, shakawn shagrau ai, shada da kanawn mazum ai mahkra gaw Karai Kasang a man kaw mawng lung wa ai sama, Karai Kasang a man kaw mawng lung, wan hkut zawn mawng lung nga sama re ai, tsun ai re. Dai re majaw anhte rau sha nawku ai, daw jau ai, chyeju shakawn ai lam hpe anhte mai byin ai ram, anhte n koi n yen ai, galaw na grai ahkyak ai, ngu hpe ma mungga de tsun shadum yu ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau na masat da shara ngu ai hpe anhte lu la ai. Ya anhte nawku jawng gaw manu grai dan ai, i. Rai timung, anhte nawku jawng gaw anhte bat mi hta laban ya shani, kru ya shani sha lang yang lang na. Mai byin yang, bat mi tup, bat mi tup mai lang na matu. Lamang ni Karai Kasang hpe daw jau ai lam, shinggyim masha hpe daw jau ai, masha hpe chyeju jaw ai lam ni, galaw na lam law law nga ai. Dai rai majaw, anhte Karai Kasang a man hta, ndai kaw na la ai mungga hte daw jau wa hpe, bat mi tup, anhte a marketplace ngu anhte na daw jau ai magam bungli shara kaw, homework wa galaw, tatut wa, shadan shadawng na matu, Karai Kasang gaw manam pyaw hkungga sama sha shatai na matu, hkawhkang jaw ai re ai, ngu hpe madum ga hte, jahtum hku na gaw, kabu gara shiga ngu ai, manam pyaw ai sama ngu ai kabu gara shiga hpe mung shabra ga. Ndai Mahte laika daw ba 26 kaji 13 kaw rawng ai. Ya, anhte mi sha hti sai. Yawhan laika, Yawhan 12 kaw rawng ai. Bethani mare na Mari gaw, Madu Yesu shi shanhte nta kaw du wa ai shaloi, manu mana, manu hpu la ai, laning mi galaw ai yang she, lu ai gumhpraw de bung ai, laning mi na shang gumhpraw de bung ai, ye moi, manam pyaw ai, mura, nadu sau hpe kayat la na, hpaw la na, Hkristu Yesu hpe ja ya ai. Moi mang makoi mayang yang lang ai, sau manam ai lang ai. Rai Madu Yesu gaw, dai hpe lahpawt lama di rai nga ai law, ngu na mara shangun ai ni hpe hpa rai, shi a si ai lam hpe, hkrung rawt wa ai lam hpe, hkyen lajang ai re ai, nga tsun ai. Dai ni anhte hta kabu gara shiga gaw manam pyaw ai hkungga re ai, shiga re ai, sau hte bung ai, ndai hpe lang nna, mungkan hta manam nga yat nga ai shara ni hta, ndai mungga hpe na la ai rai yang, na la ai gaw mungga kaw na re, dai mungga gaw Karai Kasang kaw na re. Dai mungga hpe na la na matu anhte dat ya ra ai. Dai ni nawku hpung kaw na sasana dat ai lam ni, anhte sasana n lu dat tim majaw, anhte nawku hpung na fund hte anhte hpa baw rai. Tinang a mungdan shara kaw kun, jut shara kaw kun, galaw nga shara kaw, laning mi hta budget 500 i, 1000 i, dai shara kaw, dai shara kaw, galaw na lam ni nga ai, anhte ni. Dai ni anhte a nawku hpung ni a budget law law hta wa yu ai shaloi, kabu gara shiga budget n mu ai. Rai timung, picnic sa na budget law law mu ai. Dai gaw ga baw nkau mi gaw hpa baw rai, magup sumhpa nga, dai gaw hkrit ra sai, magup sumhpa nga yang, hpam hpa mai lang ai baw. Ya ngai ngu gaw mara shangun ai n rai nga ai. Dai ni anhte nawku hpung a kaba dik ai bungli gaw, Hkristu a kabu gara shiga gaw manam pyaw ai hkungga sama bat hpe shachyam na matu re. Dai zawn galaw ra nga ten hta, anhte nkau mi a sama gaw, Karai Kasang a man hta hkrang ai manu manam pyaw hkungga n rai taw nga ai sha, yat ai hkungga, yat ai wa rai taw nga. Nkau mi gaw grai n si shi na yat sai ni nga. Masha nkau mi gaw grai n si kaw na yat taw sai, manam taw sai ni nga. Hpa majaw kraw kata na yat ai. Bai manang wa manam sama hpe sha hkan tam, yat, yat ai sama hpe sha, Karai Kasang nan malap kau ya sai, Karai Kasang nan shamat kau ya sai, sama ni hpe hkan alai na shabra ai ni. Shaning shana Karai Kasang a man hta mara shangun ai wa kadai rai? Satan. Ndai hpa, dai ni anhte hku shada da mung, sadi jaw ai hku n rai timung, sadi ga, manang wa a sama hta, manam pyaw ai sama she tai u ga, tinang a manam pyaw sama hte, manam pyaw asak hkrung lam hte du wa hkra, Chyeju jaw ai, gaw gap la she, tai ga, manang wa yubak hpe, manang wa hkrat sum ai hpe, hkrai sha hkan alai nna, mara sha a shagun ai rai yang gaw, Karai Kasang na sama n re. Dai ni gumlau wa sama sha re. Dai re majaw, anhte a mungga hta, Karai Kasang a mungga hta baw tsun na ta nga yang, dai kabu gara shiga hpe mungkan ga ting shachyam shabra ai na matu, shi a masat dingsat tai nga na matu, shi galaw ai amu ngu ai, shi galaw ai amu hpe hkai dan na matu, ndai bungli hpe Mari gaw sau hte, manam pyaw nadu sau hte chya ya re, nga tsun. Dai ni anhte dai chyeju hte Hkristu a marang e anhte kabu gara shiga anhte du la saga ai re, nli gat hkai na sha re. Dai re majaw, anhte a sak hkrung lam hta jum hte shum nga ga. Ndai law malawng manam pyaw na matu, mayat n yat na matu, anhte gaw jum bang ra, wan hte galip ra, wan hte kaba ra, jum hte anhte hkang ra, zing ra ai. Dai majaw, ndai Marku laika, daw kaba 9, 3, kaji 50, 52 gaw hpa baw tsun ai i nga yang, nang gaw tsun da ai hpe hti na, anhte jawm n-gun shangut la ga, nang gaw. Kadai wa rai timung, wan ngu ai jum hte jashum la lu ai hkrum lu na ra ai, da. Jum n lawm yang, manam ai re, yat wa lu ai re. Dai majaw, anhte buga gaw refrigerator n nga timung, hpa baw re, jum hte shawng manat kau na wan hta garap kaw lai. Kumji chyap hka chyang she, chyap kaw garap kaw she, anhte tawn da na, anhte n yat hkra, anhte hkyen ajang, preserve galaw ai. Dai hku anhte kyem ai re. Dai majaw, wan ngu ai jum hte jashum la hkrum lu na ra ai, jum gaw kaja nga ai, rai timung, jum hkawng mat yang, hpa hte jashum la lu na myit ta? Nanhte hta jum sharawng da mu. Nanhte shada da ahkau achyap rai nga mu. Anhte shada da kanawn mazum ai lam hta, shada da tsun shaga ga hta, sak hkrung lam hta, kaja ai nsam kaja arawn ai lam hte manam pyaw ai, bat tai na matu, jum ngu ai rawng na, Hkristu hpe sharawng da na, ahkang jaw na, Wenyi a n-gun byin hte hkawm na, na asak hkrung ai rai yang gaw, Hkristu a manam pyaw ai bat anhte tai na ga ai. Karai Wa mungga hte yawng hpe n-gun jaw la u ga. Dai ni sa du shang lawm ai, Florida na shang lawm ai, anhte kahka amung ni lawm ai, bai na anhte a kahpu kawa salang sutnau yan mung bai sa du ai majaw mung, shan mung grai n rau n htau, ya gaw grai jin rau na Karai Kasang shaman ya chyeju hte matut manoi daw jau na matu rai sai ngu, Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga.